saya da sa? Ang siya ble. Ang nwng bai baha relationship tong, nwng bai baha thui chai, nwng tani arai khlai ong da sa? Nono ang sajra bisas khlai, he? Nwng era ong na hini ang bakha kaya ble ba? He? So guys, jotono lamsugo ani YouTube channel o. Hinkhe tei kaisa video twi phaikha nong bagwi. Tini ni video hinkhe norok bwskango nugwino sai mankha na. Omorok hinkhe college ni student rok. Hinkhe borok room bara tongo. O jaga ni hinkhe norokno ang bwskango sai khwnai rwnai, norok o video swkang nai naigadi. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Akhoi phaidi ba tamani akhoi phaiya phai. Akhoi phaidi. Nokane hamjalai diba, nokane relation thang diba, tama problem? Ang bo bai baha relation thaja hini nwng bo siyo. Nwng sihlai, nwng miya horo tani phai. Men krok lai bo se. Men krok ta, nwng tani phai. Nwng hlai, nwng hlai tani saya da sa? Ang siya ble. Ang nwng bai baha relationship tong, nwng bai baha thui chai, nwng tani arai khlai ong da sa? Nono ang sajra bisas khlai, he? Nwng era ong na hini ang bakha kaya ble ba? He? Ang maha tanda ang siya noni bepare maha bo. He lai nwng siya hlai boroi boro. Nwng siya hlai boroi boro miya horo tani phai men krok lai bo se. Nwng tani phai, nwng tamani phai bo ekjon sala boro hini kintu nwng siyo. Nwng tama dorkar phai tai? Nini tama problem? Nwng exam ro hlai nini friend. So guys, khwnai mankha na, norok nuk khna, bong khuktwi ni khna khna. Ao norok nugwi mankha na, norok khwnai mankha na, o bwrwi ni khuktwi. Hinkhe tini ni video hinkhe ang kaham khe sai khna rwano. Borok bo jaga ni hinkhe, borok wngkha Bilonia ni. Borok Bilonia college o porina, ang bo kaham khe sai manya. Haiphano ano kaisa borok WhatsApp o text khai sajak, borok Bilonia ni si hinwi. Hinkhe o bwrwi bai chwla borok o bara o relationship tongma mote o bara o tongwi hai khe ba college porilai. O jaga tai masa o bwrwi bini girlfriend kwrwi sini swkang tai masa bai chaswmai tongwi hai khe ba tai masa bwrwi naharwi tongo. Hinkhe bini girlfriend hai khe ba bini bwrwi phai nuk phaikha. Hinkhe direct no video khai video viral khai rwkha. O bwrwi sama khna khna, ang o chwla bai thujak chajak se nwng tangwi kwcharo hap hini swngo. Haya da, naidi chini borok bomo hai, tamo hai wng tong, bomo hai chole tong chini borok ni society o. Tabok borok college porinai rok se omo hai khe phunugo hinkhe chwrai bwsarok tamo phwrwngnai, tamo swrwngnai. Bini guardian rok le sai mankha na borok no chongwi tongkha na. Porina thango ani bwsale, borokno ang bara o roho. Bini bwsala khe tamo wng tong, bwrwi masa bai wngjakya, tai masa naharwi se omo hai khe nogo thugwi tongo. Hinkhe chwng tai kaisa video nai naidi, omo bo chwla kaijakjak chwla bai tai masa bwrwi tongthok tongmani hai khe ba kwcharo hapmani tai masa bwrwi ni chwla no ser namani hai video nai naidi. Boro boro rohi, jiya sa rok wari wari rokhe. Omo sa ang bwsai mobile sosi, bo pai mobile sosi. Siya hi tongna. Suina. Call khai, ang bwsai tana call khaina. Tana call khaina ni bangwi sa ang sasi nung tongo je pro bujak bujak khe. Lojja kwrwi bes ya bai sa rokhe. Ha? Nwng kok no buini bwsai se hai khe tei kisa kom khe sari. Sai di, aku hai bai. Sai di, thong luku, luku ni khai salai ni de. Nani luku phasai to. Obo bahai kwplai kwplai khe jang bo chwrai grang nung ya de. Bini bwsa bo tini adon se ni se kwplai de la achi ni ya. Sai di, khai thasi, tuma hai tuma. Tuma hai yak se chwrai gwnang no sai yak batai bile buini bwsai no se se te nai kho. Yak bo kwplai nai kho. Tuma bo ha. Ao norok nugwi mankha na. Omo hinkhe bwsa bwtwi gwnang, hai khe ba kaijakjak chwla bai, tai masa sikla bwrwi. Bo bai chaswmai tonglaio, hai khe phone rok pai rilejak phung, nogo rok se thangliya phungo chwla, bo bai lesa wngmang wngmang. Hinkhe bwtwi rok mang se chini Tripura o, hinkhe tai tamo no swrwngnai chini chwrai chwrai rok tabuk. Ao, tini bagwi aswk no wngsi tong. Tongmano o video no chajagwi tongkhe kisa share khai rwdi. Tai norok comment khaidi. O video bomo hai wngjakha norok o borok no si sini kisa comment khai sadi. Hinkhe tini bagwi aswk no wngsi tong. Tai bwskango malainai. Omono kwtal wng tongkhe subscribe khaidi. Bwskango omo hai video continue twi phainai. Joto Tiprasa ayuk lokthung.